Ci nɛy ti ŋuan wä wuɔ̱thni car kä Mɛrkɛmɛ kɛ cäŋ kä 6. Wädiɛn wi̱c car cɛ rom kɛ cäŋ ti̱mɛ dec ni min kurɛ 25diɛn kä Washington DC kɛnɛ cäŋ däpä Donald Trump. Nɛy ti ŋuan ti rɔm tha̱a̱ŋni ti ca gɔ̱ri thilɛ kuäär kä Mɛrkɛmɛ ca kɛ nɛn kä New York, Philadelphia, amäni Los Angeles. Nɛy ti ŋuan ca Trump gak kɛ kui̱ ŋutdä immigration kɛnɛ romdɛ kɛ buɔ̱m wec ɛ jiɛk. Kɛ kui̱c ɛn dɔ̱ŋ ca nɛy ti ŋuan dua̱c mac cɛthɛ kä kä ci kɛ nyieny kɛ National Guard kä Los Angeles. Ɛn cäŋ ti̱mä nɔmɔ cɛ yio̱w ti milioni ti 45 dollar naŋ kä ci Trump lar ɛn ɣöö tiɛm kɛn kɛ dec wec. Kɛ kui̱c ɛn dɔ̱ŋ nɛy tëë te gua̱a̱th ti̱mä mät kɛn kɛ Trump. Duŋni ɣöö lat tha̱a̱ŋ nath ɛ i̱ ɛn cäŋ ti̱mä nɔmɔ ɛ politic kɛɛliw. Ca jɛ lar bä ɛn ɣöö nɛy ti cop nuth milion ɛ cuŋ kɛn kɛ Trump kɛɛl kɛ cap immigration ɛ. Cɛ jɔɔc bä ɛn ɣöö nɛy ti milioni ci kɛn Trump gak wi̱c car. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.